Tua atau lek mau? Tak ini ya. Tahu ini. Oh, pri. Dijajal aku saya bahaya. Hah? Di pusing di. Oh pusing di kono, mobilnya bareng di kono. Ah, yes. Kita kasih cepat nih. Nggak juga itu lah. Oh, sudah nak. Iya, ya bapak. Yang mau toyo Pak. Oke, dia mundur. Dia mundur. Potong itu. Ya, gitu lah anaknya. Nanti kapan ke sama kok kemana tuh lekmu? Oh, ini wes mau sama aku. Gak ini. Kan aku. Nah, jadi ini kapan tuh kan? Hah? Hah? Sosok. Sosok apa? Bu em nih, bulan mana? Ngomongin. Oh, udah. Kok dengaran? Bosan ini kok mboten nangis. Aku dhewe yang gumun apa? Bawian urut niki. Ya enggak tapi lek dhewe demek lemu serat ngono kok bahaya kuwi. Si orisinil Bu. Kasih orang sih ben. Oke. Mau mboten nangis ane tapi kon gede. Oke. Wis tandaan. Ya to lek mau biasa lek ngene tok dhewe ini mlebu bahaya, Bro. Nangis biasa. Kok gak beles. Sakit apa, Bu? Anu nih. Ini mau anu nih. Iya. Ah. Ada kan kok yang tadi marah ya. Jalan ibu yang pas apa butuhnya kan lek pancen disangoni dhewe-dhewe lah mending. Lek pancen kok upah kan tapi apa aku. Ya pengen nenek. Mbah Fauzan. Kok meneng ae? Guyu. Guyu. Enak. Iya deh. Enak deh. Guyu. Iya deh. Bentar. Kok meneng ae? Main bengok-bengok. Pak bala kok yo ora yo. Pak sambat ae karena apa? Si orisinil ini kan yo. Tambah niat. Ini kok Pelan le. Ini itu coba nih. Pelan le. Yang anu biar le. Ya ibu, ini jajal sama dhewe. lagi pinjal. Nyaluk sponsor lah aku balik. Kalau mau dia pinjal. Oh kak Lora tuh yang mau menang ya? Kak Lora. Si orisinil lah. Peredaran darahnya cek lancar bukan nopo. Barangnya cek anyar. Lah dhewe ki masih rusak. Kok nanti itu rokok. Patuk. Atau gila. Mboten kileke mboten patuk tapi jegrok. Aku tuh Bu. Bodohnya paling yo pengen kabeh yo pengen nyekeli lah. Yo sakit cikin. Kok sakit. Lebih banget. Nembe. Tapi kok langsung jegrok. Tapi ki yang pernah gitu. sak derenge poso nggih Batu. batuke mboten pun kula pijetne. Orang kepilah. Ya apa? Sino. Apa? Sinusitis. Betul nih Bu. Betul. Betul. Ini mari dhewe ngono ya nonton dijak. Oh, nek kados rene ngumpul mawon Lah nggih to. ngoten niku lho. Mangke Tapi aku. bening Pak. Nggih. Mangke nek aku nggih pantun piambak. Oh, pantun gila nggih. Ini pusing dia nya, pusing ya, kelamin ini. Ben ngopi to. Ambilane. Ndelok wes kok piye? Ngurung sedih lukas iki. Ini nih. Nunggu
bunga. Yang tadi mau kok ngomong itu. Wiranya pun dari. Ada di baju. Yes. Ada di bawah. Kawah. Nah tapi biasanya ngomong emang ya lagi diseret nih, Coba cek sih. ini nggak apa namanya? Yes. Oh ya ampun ya. Bedong kering deng. Udah kayak kursi ya. Gitu ya. Oh gitu. Saul Saung ini. kaki